Idul Adha iki aku berkorban mantan ngono piye? Ben supaya besok aku ning kono wong-wong numpak sapi kan aku iso numpaki mantan. Ora so sweet pol ngono janda ukur. Kita akan melakukan sinematik dengan lagu Dek, kapan libur? Tak siap nih haone loh. Ayo libur. Mohon perhatian ditujukan kepada seluruh tukang ngarit Indonesia untuk segera bersiap dan menempatkan diri. Karena sesaat lagi tujuan pengarit tersebut tunggu akan segera diberangkatkan. Kami mengingatkan kembali untuk selalu mengecek barang bawaan Anda. Mohon perhatian ditujukan kepada seluruh tukang ngarit Indonesia untuk segera bersiap dan menempatkan diri. Karena sesaat lagi tujuan pengarit tersebut tunggu akan segera diberangkatkan. Kami mengingatkan kembali untuk selalu mengecek barang bawaan Anda.